Nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kangailutna salam kahin bol e. Tu chunga hi thusei dinga vang kahung ahipon. Kaloinu damlou jeh a chu kahung ahin, Health City a, tarik 12 chun keini kache lhonin, la lou neh ding jong hi pucha khat ding chan apeuvin. Ale, mi min hi tahsa lam le lhagao lama chapa tabanga kanei ahijin. Hichun ama jong apa momo ngai gel ahin, apa Letkhojang in jong eipeh doh jing hi, nalo lo kilo tan tia. Ama hi seingai ahin, mipha ahin. Bibi aloinu jong amani kilungtoh tah ahi lhonin, chapang chai lhon vanga lhagao langa lunggel pilhing tah ahin. Kahung kipapin, ama pastor a pan kha jeh a jong chu kahung o kha danin kagelin. Tulai kei hi koimachan eidei behseh lou ahin. Ahi chu, kei dei ho ahile numei ho pou ahin. Adei dei haosa kiti, thingnoi mi kiti ho, houlamkai kiti ho. Chuteng le, semang pasong ho hin eidei lou ahin. Ahi chu, eiho hi idammo behseh tauvin, ajenna ding jong kihe talou ahi. Gari le workshop ma ipohlut jong la veve la pohlutna kan talou. Hitabang chu hitauvin. Hichu negative langa kasei ahi. Ahile lungdon um dan hi eimite hi. Gal ijat kinei jongle olmo lou kit hi chu. Ilungdon dan u hi. Gangte ho, chingkon pa ho lah hiche ahile. Gangte ho lah hiche ahile. Gangte a neilou beh u chu lungkham aneilou em a hon. Mi athi jongle hoilam khat a nuina khat aseidoh teitei. Mi akah jongle hoilam khat a chu nuina thei khat ajaosah teitei u. Hitabang. Eiho ijat khat ihiuvin. Ajeh chu mi min in Israel te toh ikitohnau, ikilonau ahin sin, kei vang Israel te toh ikilo lou hile kati e. Ajeh chu Israel ten gal anei le, koimacha gal jam lou, galmun ahin del uve na. Hamas le khat ho kibolna imu uvin. Kei alou pen in kasei ahin, kei sangin hejo uvin. Ajeh chu Guwahati a chun kei sangin hejo uve kiti lou le kihou thei lou diu ahi jeh a chu. Nahon het jo uve. Asei dinga nangho masanga ding dinga hung kilom kai nai sai pon kei. Langkhat a sei dinga hung degree jong kanei pon, degree kanei sunsun chu ice cream tabang kahin zero kahin kei. Hia hi zero jong he pan na um e. Zero tamtah masanga khu one ikoi ahile millionaire jong kikai thei jeh a chu. Tia hi ol ol a kichem bou ahin. Pathen kathangvah in, kagel lou beh a phat neihin peh uvin, kigotna jong kanei pon, ahivang kalungthim a, tulai tah hi, kamit kasina in amu hi kavet na ahile, i Pathen hou adih lou jeh a ichan gei iphah uve ti chu kaseina ahi. Ajeh chu thil khat hi hung dammo le, a causes um ahi na. Ipi jeh a hung dammo ham, mo dammo lou e. Nupi khat chu asunga dam thei lou ahile, aneh chu check ngai chu. Nupi kon khat in malcha ha neh a neh, ahivang pastor ho taosah sah jeng ahi ne. Chubang chu kei, itobang pastor a pan sanga chu suspend che ding kadei thei lou. Idam nom ahile chun damna ding chu bol ngai chu la na. Inam u jong dam ding ti, ti la damna ding chu bol ngai. Hoi nge tile damna ding chu ineh hoi ngai, good diet pha ineh ngai. Mihon asei in kei hi, nagollhan lai sang nahoi cheh cheh tin. Kei jong kakiging mo nahi, ajeh chu. Kagollhan lai chu kadudu kaneh ahin tai, kadu momo kaneh ahitai. Ipi a kadu momo kaneh em tile, kadu mo ahivanga, hoina thei, thaona thei, halna thei, hatna thei kaneh. Isai bung 50 langa chang 3 kaneh lai tai kei hin. Apha pha neh uvin, ti hoi. Hia, numei tamtah in figure asem sem, gym a che che jeng ahivanga neh akhel lou chu. Langkhat ahung them le langkhat hung bohdoh hi ti tabang sei. Eiho hi. Hoitah, hoidoh jong kium lou na. Hoi di bol jongle kim, akim don a chu kichaidoh loi kium ahi. Kagel ahile, i Pathen hou hi, Pathen hou leu hen. Adihtah Pathen hou, hoitah hou nam chu boi ngai lou ahi. Hia chu Israel te jong kha boi teng ule, Pathen hoitah in hou teng ule, Pathen in anam u kha semphat ji. Eiho hi gasei ding haosa jong houin kai jou lou. Gam aboi popo le haosa jam masapen a pang ahi chu. Guwahati a jong haosa hung jam lut phat phat kaja in CID report a ko, report a pen. Hia chu. Chuteng le gam aboi popo ahile, nam sung aboi popo ahile, miching mithem jouse kiselna ding hol masat kit e. Keiho loi bola kajam lhom tile angol a kijaona lai. Pastor jong aching domdom hi min khopi hoilai lai adel ahi kati na. Eilou chu buffer zone a kivah lele chu. Kan kote di pho pho na va ka thi di cha dai ta. Ki um thim in galjam nei hi, ti ne kin galjam kiti chu ka ngai a ka ngai ta hi chu. Ka loi ho khan in lan chin ba de yau ba ra de, ei yau de, tholak ba ne ka ti. Ka hung potdoh e ka ti. Ei chu Exodus a khu potdoh kiti jao ja khu. Israel te toh kitu teitei ka gol ja chu potdoh ti pa ho ka la. Na. Ja chu jam chu ka ngai nom lou chu. Jam i ti teng le thil khat i kichat ja kijam ahi na. Ja chu Christian te kichat diu um lou ve. I kichat diu chu kichonse khante ti vang khu kichat di. Kibolkhel khante. Kinekhel inte. Ti ho khu i kichat diu ve. Na dang kichat na diu um lou ve. Mi hi thi dinga kigot nai le, imacha lungkham na dim lou. Tua jong i thi nom lou jeh uva hi, hospital kidal kidal hi chu na. Kithi nom mai le, bai a bai chu. I thi ngam popo ai le, gal jong lal dim lou chu. Mi hi, neocha ki jong le, athi dinga i kipe doh le chun, alo jem chu tun te ka khan i neocha kai vanga, time bomb khat pung kiti sek mai lang jon lang, mei lo jam jam jeng di chu. Jam jam jeng di chu. Ahi, athi dinga ka chi ta ja chu i kichat diu ta chu. I hit nom jeh uva hi kichai chu. Kithi nom le kati na. Ka hung nia chu mi khat hi suicide bol chu. Train in ata. Ka loinu toh ka imu nom behseh a mi thi lam jong ka het lou. Adan chu pung 3 hi delay ta chu. Mi khat ata khai. Jong chu ve na le. Hiche nu chu numei ahi tiuvin. Kunja he nam jipan na bol genthei behseh jong chu hing nom ta ha suicide abol jong hi mai thei hin na. Ti chu chomcha ka asin ka kipah in phat nei piu. Kei ka din doh popo le mi lungkham a chu, Jesu ka phat mani sot ji chu. Alona ji ka het lou be thusei chom hi chu. Mi kon khat kiun sei di het lou. Kei a hi sei di hi tam val behseh a, sei chom pa het lona ji ka het lou be. Ka loinu in, Reverend Khaizakham ho khu kivet na tin. Ken, Khaizakham ho ve hin Bible in Khaizakham ve na ti poi, Jesu ve na ti. Ai ta sa pan chu. I numei ho jong hi jipa hoitah dei um lou chu. Mi ji khat deicha, deicha, deicha vin te. Ama pa le phatah tah pa sa lou na. Ahi, tuin ka he jong hi dip cha ta chu. Mo na dam mo na ka dip cha kit ta chu. Kei in sei lou ding ka sei, sei ding ka sei chu, ani nia. Sei lou lou ding kan sei kha chi. Ama in phung min ho jong pha hih in, nam min ho jong sei hih in, adan chu harmless tah in kiche min ti chu. Kei la ka te, hoi lang lang ka ta khai tam, hoi lang lang. Abang le nupi ho ka ta sit, abang le pasal ho ka ta. Tia hi kei hi, Shaktiman a break kisu lou ta banga khu, ei gel e ka loinu. Aman bon hoi ta a, ei sin le kin ya pastor numei, pastor numei ho hi. Pastor pan lecture bol pen ajinu ajao le thusei noh pha jeng chu. Ei chu numei ho na chi te ho chan tho jeng chu, ta ho chan tho le kichat thei lou ai. Tunia hi ka kichep dan hung kisu lou le he chong na ngoh diu ve. Pi jong le Pathen thu a lut tau tin. Tuna ka sei nom effective worship. Thil jousen effect nei ahi. I thase jong le effect le na le ne. Ka chapa lian pa kha thase mong mong e. Tana i thase nam te he pa thase jong he bai ahi ati. Adan chu amai mana jo dan chu. Na. Ka gel gel. Ama se jong chu. Chihna lut a chu. Chang chu kikhol khol a tou thangai mana so cha pu doi mai thei. Idea hoi dan chu. Koima jo che poi chu te ti. Chai don jong kilungle le he ti so. Pai lou hi le he ti so ma. A tho do jong bai lou, lekha sim kipa jong bai lou, tao i go jong le bai lou ti so. Ale bai lou pen pen so so kit ja so. Lang khan ai se la gal jo hi kit so. Na. Tai ta hi. I chate i vetna, i jite i vetna, gamsung i vetna kipa nei dum ta lou he. Nupi khat in ka chate ka vetna le, taona jong ka tha sin, mei jouse ka tha nom ta pon. Ka lung a kham e ti so. Ale, na chate na vetna lung kham le vet da jeng tong oi ti le. I cha i ja ve lou a ki um thei lou a khu ti le lung kham kham jeng ta. Ki e. Kei jong ka in mei kihal, a kham kham a na na kisa doh. Langol a, boncha mei lhon. Ipi ka suhset nam la ka hen kichepna nei uve. Tarik 8 9 hitam khat a chun hal uve. Ale mipi ma hin WhatsApp YouTuber ho jong a thanop dan chu, kei in kihal chu a thanop dan chu, tutu hi Reverend Solal in kihal pat ta ahi, ti ti chu. Mi chu in kihal a kimin pha lou, kei min khal khat, Reverend Solal in kihal pat ahi. Adan chu BP stroke in thi hen ti nei. Na. A chu, cha ka geldoh khat um a chu kei. Kei hi bol a nom tah kichim ka him, ti le vannoi leiset hi asuh ding mong a koi chu. Chule ka in jong chu, Reverend Solal in ahi, tia hin seo khun asei khel chu. Ken ka in kati in Sonia hi kei in ahipoi, Charisma Cottage ti chu. Ahile veng sunga nupi hon Charisma ti chu film star nu khui lou mo ati kit. Eimi ho hi i ngol dan dan u hi. Charisma jong chu film star dan i het nalai chu. Ipi nam tile Greek pao het lou jeh hi kit chu. I boina jouse ve le thil kihet chen lou, i het chen masanga kisei sei jeng chu na. I nam che dan mo mo ve kati. I het chen lou chu. Lampi a i che teng le torch light i det na le chun kiboi lou chu. Muthim noi khui vale le kiboi boi jeng chu. Abang le go ta kilou, abang le pat ta kilou, abang le song ta kilou. Chulai vang a go thet le ta i ka chut le chorot ati kit na. Hitabang khat chu hi. Tichun ka in, Solal in a kihal e tia ka gel a chu, Solal in ahipoi, Pakai in ahi. Ahi chu neh gu kineh a, kisa lou ahi a khu, ka lungtheng sana ka sei chu chu, Pakai in ahi. Na. Ka in a kai ta BP stroke a thi ho sese khu, a in a BP a thi e. Pakai in hile thi lou de. Na, leiset chunga hoitah in gel ta nanga khat cha um lou. Psalm 24 verse 1 khu vet nai le. Koi khat evangelist pastor Solal a cha khat aneh sah mana chu kisong tah ana. Ama sei sei ngai dia chu ei gel loi mai chu. Kei Pathen lungsetna Kukite a cha khat cha ka neh lou e. Aneh dan a thip ma ka thip ahi tai. Pakai a cha ka neh ahi kei. Sumi a lang pa jong la Haggai bung 2 chang 8 in sana jong dangka jong kei a ahi ati e. Isaiah 49 in ipi asei em, verse 21 a, nang le kei jong hi Pakai in ama dinga asem e ti chu Pakai a nalai. Genesis chapter 2 verse 7 i te, ta i hainau hu jong hi eiho ahilou ahi. DM College ka kai lai a professor khat ka nel e. Ei matric kum li kisim ahi a chu professor ho toh kikina thei chu. Question kidong ding jouse jong kihe ta chu. Ama ken answer ka pe lam ho open in akitol u a ka fail ji thu a. Kei jong chun idea ka nei chu. Ahile, college professor person asei chu. Mihem hi oxygen a hing ahi ti chu ken ka nop lou ahi. Mi chu hui a hi nai la thisa kha jong to ko a, hoitah cycle pump kibang la pak, pak, pak kitel hung hing ding ta. Na. Ken ka sei chu oxygen may support. Na. May support our breathing na. I hai hu chu oxygen support nante. Ahivang oxygen never give life chu. Oxygen in hinna pe poi ta ka ti ne chu. Ahile ka nel lai le o professor pa jong a ulsa kai di cha nei chu. Na, nervous chi ahi chu ka ti. Pi nam til hoitah kigel ahi chu. Takin ka sei chu mi hijat hospital a thi chu oxygen cylinder kikoi a thi thotho chu ipi ham tile oxygen chun hinna pe poi. Ama haina chomkhat kithopi e ka ti chu. Student ho jouse chu ka hung doh chu. Bula o, oi poi ta chu na nel ham. Min exam na bol teng le mark na pe da le ipi ti da tin. Thil neocha cha hi Pathen i hou uva ahile, adihlou khat i sei ngam ngai chu. Hijeh chun effective worship kiti hi. Ahivang sei chu, hilai mol a jong hilou, na. Jerusalem a jong hilou, ahou tahbeh ho chun, lhagao le thutah Pathen ahou ding u ahi. Hitabanga Pathen hou ho chu hi Pathen in ahol ati chu. Na, hitabang worship chu, hitabang Pathen kihouna, hitabanga Pathen hou ho chu, Pathen in agelkhoh hi, ahol ahi ti chu na. Mi hi Pathen hol kium a, Pathen in ahol um ahi chu. Jonah khu Pathen ahol lou chu, Pathen ajam a chu, ahivang Pathen in ahol chu. Eiho lai, Pakai, nei mangchan, use me, Lord. Wonderfully, kiti, kitao tao jeng ahivang, thilha na man man jeng chu. Tua jong ve ta, Lamka langa Pathen hoitah i hou le, kaosi pung jeng ahi chu. Kaosi tamna khat a ka che a, nei pet uvin. Deacon ho kichat dan chu, acha jong guhthim a thao. Kot a khava ahon u chu. Anam jao le hung boi ding ahi ti chu. Chuphat na hi, kot jouse ka honsah, window jong ka honsah. Hoitah ka neh. Pulpit a ka sei chu, tuni lha ka asa neh, akidang e. Atui dan, athin jong atui e. Agil jong chu atui dan ka ti khu. Ka chil jong ka ga vel ji ji chu. Ijeh chu ahah dan in nei pan uvin, hatui jouse ka khet lha de ka ti chu. Kaosi ho thilha ho hi, lhagao chan ngailou pi chu, tel sing lungkhoh tah jong ape ngam lou ahi chu. Nahet diu. Chule eiho lah councillor ho jong hi, councillor jong, council meidoi ho chu. Kukite lah council mai le ibola Biren a pe lou ham kati chu kei. Ibola Sanajaoba tuni chan gei damsel ham kati chu kei. Council chu mong mong a le ibola Arambai ho ngailou, chule Arambai sese pat dinga Kuki Women Society jat nam khat isol le kichai. Hia, ithusei ho hi, i Pathen hou toh, ithusei ho hi, kitoh gam talou chu. Na, Pathen hou kiti hoiya kipan ham, personal relation a kipan ahi. Pathen pa toh hin ikihou thei teng le, Reverend Chungthang in athusei laiya, kasumil lou khat asei chu. Thadou speaking ho hin Pathen nahouvin, Pathen in nahoupi pouve ati chu. Nethei a. Solal kei hi Pathen kahou lou pi chu, Pathen joh eihou chu. Pathen thangvah in um hen. Ajeh chu vele chu nungah khat chu ahoi ahile ahou ding kichui chu. Gollhang jouse khu mobile number ahol chu. Nungah hijongle chun koima chan a number ahol lou ahile. Hahsa hita chu. Na dinmun chu hah mong mong. Medical term kisei le ICU a landed. You are landed into the room of ICU ta chu. ICU a lenglut tabang nahi ta chu. Hia chu Jonah ajam ahile Pathen ahol chu la. Tuni jong Pathen hoitah tah in hou leu hen. Pathen hou chu Pathen ahol ding chu. Ken Hindu ho koma kasei chu. Nangho Pathen hi nahol a, nahol doh lou phat na, Pathen toh kilou dom le kisei uva nahou e kati chu. Ye nahi hai kati chu ken. Ye murti hai. Na, bol sakta nahi hai, kar sakta nahi hai. Tumne banaya hai, ta ka Hindi jong kahet behseh lou chu, ahivanga chu kham kham a chu kakhet khet lam jong ngai ngai jing hi chu. Lam, a leiset chunga hi, Pathen het kiti um a, Pathen nei kiti um chu. Eimite Pathen het, Pathen het te lou piu chu. Ka mina kipkou ka nam mite, ti khu Pathen in ama hou dinga adei ho khu, ami a sem masa chu. Adam le Eve ibola Pathen asem ham tile, to have companion with them. Amaho toh company hi ding, kivop dinga Pathen in alhonpi chu. Veta lou Bible sim leu chun, with kiti a thupi chu. With God kiti hon. Na, and God was with him. Jouse chu Pathen toh abol jouse lolhing e, Jesu Pathen toh kilhah kang poi ti chu. Joseph eiho banga preacher hilou pi chu, pastor hilou pi chu, evangelist hilou chu. Ahivanga Pathen hoitah hou jeh chu, a Pathen hou chu. The whole Egypt chu effect abol chu. Pathen thangvah in um hen. Tun ken evangelist ho jong kasei chu. Evangelist a napan le, na preaching chun na life effect abol nam kati chu. Na thusei hin na life effect abol nam. Na, eiho lai khat lai kilam, kilam jeng sa, hallelujah, amen, kiti chu. Isa jo jong KG lhing lou chu. Kilam, kilam i bat jong kidon lou chu. Nethei a kasei chu. Kilam, kilam in tin office in bale sum ha ni a kine chu. Tang Pathen hoitah kahou ve, iti lou jeh uva chu tuna kani lei thu kisei chu. Tua internationally a eiho hi, imin ikithan nau hi, ahatna kithang lou chu, min narco terrorist ahi. Eimite lah dunga, Assam lah dunga kimandoh ho jong hi, lou toh kimat tha chu. Ivaichat jeh a Pathen kihou thei lou chu. Saikul langa Reverend khat in thu ana sei chu la. Ivaichat behseh le Pathen akihou thei poi. Ajou jou asei chu. Vaichat hi adihtah sei dinga navaichat kisana Pathen toh na, Pathen nahou thei lou le, nahou nung le iti Pathen nahou dem kati chu. Hou hi, Pathen houna problem jo chu. Taivang in le lou hung kihal le, Kangpokpi a kahung jamdoh til uva nupi atao jouse chu, kap puma tao chu. Phakai! Ti chu. A grammar jong dihlou, imacha dihlou, a tone jong dihlou, a solfa jong dihlou, ahivanga chu, amo kha jeng chu. Hiche chu natoh jo chu. Ila. In kichai ta, lou kichai ta, sum kichai ta, akichai lou khat um a chu. Pathen toh kakiguijopna kichai lou. Pathen toh kakipachatna kichai lou. Pathen toh kakinuchatna kichai lou chu. Thil jouse akichai dinga Pathen akoi chu. Tua nang Guwahati a ichen u nikho khat teng le, Assamese ho teng kiboi le, hung jam thotho diu. Ahi chu ho hi, Kuki ho hi, Kuki jong ti da tau te ken, Zami. I jam jam jeh uva Zami. Hello ha. Ale, WhatsApp gal sa hon, gal hat te, tak sapa te, tak sapa. Gal i hat uva iti agam i la uvam. Gal i nei seu le gam i dalhau. I la lou i chan u. Hoilai tam i hatna. Phat ka kisah lou pi kei, ka jachat. Ipi ham ti min gal anei le gam alah chu. Min gal anei le gam alo chu. Leilam thu kasei. Ama leiset pumpi chan jongle hen, Pathen in namang e ti lou chu. Ajeh chu leiset thil ho abon a chan thotho ti chu. Hijeh chun, hilai mun hilou, hilai mun hilou ti nei chu. Molai jong hilou, Jerusalem a jong hilou. Ahoute lhagao le thutah ati chu. Number one a kasei nei chun, Pathen hoitah na um ahile, na life effect di chu. Chu kasei nei chu. Hijeh chun, worship is lifestyle. Tun tekah na, aji jong phatah tah a hou lou chun, iti Pathen kahou ve ti ham kati chu. Atepi jong phatah tah a hou thei lou chun Pathen kahou ve ti, iti nati u ham kati chu. I nu be hoi ho ve le chun. A memsap ma hui le, a sar pa sanga, a memsap ho hou ha ahi chu. Thil ho hol hol ngai lou chu, memsap ho hoi tai ve le thil ha kimu chu. Hel hama. Ne them kasei chu. Atepi toh kihou thei lou, atepu toh kihou thei lou, a insung lhang toh kihou thei lou. Ve le chun tuna hi, i nam u hi, i min mai mau, i nam min jong jong hi, min akidah chu. Kuki kiti ding jong thasetna um chu. Hijeh hin, nam min kikhelna khat office khat um le kei vang number one a queue a ding masapen a kapan ding. Amasa khun masanga kadin ding ta chu. Ajeh chu min, amin, anam min jong akisonpi, anam min jong kitona nei, anam min jong hatna nei chu. Naga chu Chandel langa khat akisukha le Nagaland lang ho jong nasah chu. Nagaland langa khat akisukha le Manipur Naga ho nasah thei chu. Nam sentiment jong anei chu. Hichu hita lou jong le Muslim te hatna chu Pathen ahouna uva hat chu. Jihad atiu le thi ngam jeng chu. Jihad atiu le a jihad chu kitona u chu. Ahou chu kitona u chu. Ahou chu ahat bai chu. Ahile Christian te ti dan a Pathen ahou a hatchungnung Pathen kihou a. Hibanga i hat mo ham ti chu hoitah a kagel lai le i Pathen hou ve kisuh ve kati chu. Hallelujah. Hijeh chun Pathen in hou ding adei chu number one. Hou kiti hi ti chu khat len ding khat neo ding ti nei chu. Tah ve tang vaicha hon ahou ho kija chu. Ahou ho hin vaicha ho kinoise kit chu. Vaicha themkhat nunga le hou dan u kikhel jeng khala. Ila. Pastor Sulal le ngai le mi jouse chun. E pui ta nung ha. Ai ba, i tu khu la ngai ti le jong he. I ma jong hello ai dan dan mi jong hou hou vin tin. Ti kit tho tho is. Ti ta. Double face nei chu. Pathen hou da te ti lou chu. Ka lah uva neopen khat na bol nau chu kei nei bol na ti chu Pathen thangvah. Iti dan a hiche hi tuchan ka het thei lou ham. Worship i bol uva lai sa u chu Pathen hou ahi nai. Ahima vang true worship kiti hi na life a reflect ngai chu. Pathen thangvah nung. Maicham a thil na to ding jong le Pakai sona i hilou chu na kichampi lou kom. Na kinahpi khat toh chun settle bol masan lang, hung kicham masan lang, chuteng le na thilto ding chu toh na ti nai chu. Ipi sei nam tile, every human relations affect relations with God hi chu. Pathen toh relation hi, every human being leiset a cheng jouse, i relation pa hin, i Pathen toh relation affect chu. Hallelujah. Itobanga chu Korea ten Pathen ahin hetphah uva, Japan ten amaho hi ahing chang changa ana go uva, ana hal uva chu. Amsterdam a gajao pastor khat in asei chu. Billy Graham ahung dingdoh in, first day ni chun, "My dear brethren in Korea, why don't you forgive your brethren there in Japan?" Japan a nasopi ho, ibola nangaidam dia uvem? If you are willing, please do stand up. As Korea ho chu tap pumin ahung dingdoh uvin. Japanese ho touna mun a hung dingdoh uvin. Ahung kidel to ve kikoi vai le Billy Graham in thu asei masangin Pathen a kipah tan revival ahung lhung tai ti chu. Eiho tuni chan gei ngaidam da lungthim jong kinei lou. Mi ngailutna jong kinei lou. Imuda diu tamtah kilamdoh doh jing chu. Ki Naga le Meitei ho Pathen kathangvah chu, amahon 93 a Naga hon in kap le hung kito. Kho neo cha cha kho hung len doh. Hijeh chun kasei chu, hoitah in nei kap nalai uvin. Phatah in nakap le keiho nei kap tup diu ahi. Na, hoitah in nei kap uvin kati chu, amaho jong ching uvin tin eikap talou. Ahile bana Biren hung ngol kit. Ken vang chu Biren hi direct ong kati chu, Tamo Biren kati chu. Kalung jong se chu. Paite Kuki ka boncha ke Vaiphei le hung jam doh u si, Vaiphei su Kuki ni, Paite su Kuki ni ta, in hal to cha nu la vo kati kati, lamkai kikhop u chu gimnei chu kati. Ahivang ken gal kipat na kasei chu, Kuki thu nasei popo le hung kitomo diu ahi, Kuki nasuhging lou ding, khai khai ho insung mi hi ve, inkoi hi ve, Kuki jong sei lou ding, Chin jong sei lou ding, Mizo sei lou ding, ihi hi tante, Solal chu Solal ahi jeng a, ama hina chu pan ding ahi. Hijeh chun nomenclature nasei uva le boi diu, in sei kit u le boi ta. Eimite kitona pen nahet uvem? Lekha them hon sei teu, khulanga hon ahe hih uvin, nangho athem lom sei. Eimite kitona pen sei teu ipi ham? Ha? Ikitona pen u ipi ham? U Go jong chu kasun thim hi a, dictionary khat abol doh a, ahet lou lai chu. Ama dictionary le eimite dictionary kitoh lou a, ahet lou ahin, oimo pou ding a. Ikitona pen u chu kitomo ahi chu. Kitoh kiti ibol thei lou beh chu. Kasei tah chu le Christian hina ikitoh diu chu la. Ajeh chu mihem kitona pen, vannoiya Christian te tabanga kitoh dim lou chu ipi ham ti. Christa hung a hi relation jouse hi Jesu Christa a khat hisah dinga Pathen in achapa ahin sol ahi chu le. One in Christ. Jesu Christa a bou khat kithei chu tunin. Tunin hilai a Pathen ihoukhom chu. KWC a damlou khat chu, nang dammona nakilah lut thei tam? Mi vaichat khat chu nang vaichat condition a na um a napohnat thei tam? Hospital a dammo khat jong chu nang dammo tabang nakigel thei tam? Chule nam langa ilanga mei kihal teng le langa nang nakah thei tam? Khulanga mi khat akisukha le langa namitlhi pot thei tam? Hiche chu aum teng le Pathen kipah ding. Hijeh chun Biren jong hi eiho melma hilou pi chu. Ipi nam tala man in le lou ahal chu kholou pi chu, in le lou kiti chu lapdoh kit thei chu. Kei ka in kah vang vang Pathen kathangvah chu. Santing chu inkote Paite hon ahal uva chu Gangte hon kipah tah, kipah thu asei u chu la. Santing ahi tapoi, vamting asoh khel e ti chu. Na, la, kasah dan himhim kha diklou ahi ti chu. Na, kasah dan hui diklou ahin, sah phat ding kati thotho ahin, ahal uva le, ana vahse le ti chu. Kei kache a chu ana, hoitah ana sahdoh kit tau chu. Leiset thil ho kiti chu mang jong le kholou pi chu amavang, i life hi transformation kikhel ngai chu sopite ho. Hijeh hin tunia hi kagel a le, Meilhei neibol jong langkhat a inam u suhtup chu. Indirectly a, nasatah a isem phat u chu Pathen thangvah in. Chule anina, ibola gal inei nei ma mi neihahdoh chu. Iti dan a gal inei nei jiu ham? Kei vang a main cause hi, i Pathen hou hi adihlou jeh kati chu main cause. Ajeh chu mihem jouse kitona dinga Pathen in introduce abol chu achapa Jesu Christa ahi chu. Jesu Christa itahsan nauva hi ikitoh theilou chu tai. Gaothu isei jongle kitoh lou. Konkhat ahung kithin le akithing lou sese in ilungdong. Hilou ham? Lamka lang mi khat ajon lele kit lou le iboi kit tau na. Nethei a. Kei jong Lamka lang hon achal eitiu chu la. Achal khat akhong in, vo Solal um thim o, kati le, athip chet e, ti. Hijeh chun kalunghang kasei chu la ken. Eden hon atheiga nen, Adam le Eve chu kikhel tan, ahivangin van Pathen in Adam chu amin akhel poi. Hoiya na um ham Adam ati. Lamka lang hon ngampi la, Solal achal ta kamin nakhel u chu. Pathen toh nakimuto teng namai kha diu ve kati chu. Na, i Pathen hou dan u hi kati. Hijeh chun Bible in, lhagao. Hijeh chun Pathen hoitah houna ding ahi, Pathen lhagao puihoi kingai chu. Rom bung 8 verse 14 in. Na. Who are led by the Spirit of God are children of God, ati chu. Pathen lhagao kai ho chu Pathen chate ati chu. Aumdan chu Pathen cha ilai a kai jouse Pathen cha ahiuva le min ihil ngai lou chu. Pathen chu ilamkai pau chu. I director pau chu. I counselor pau chu. Kapenthah nia pat a kakiletsahna kasei poi, koima chan Solal hil kha lou pi. Pathen kathangvah chu. Kahung penthah thah chu, kanu oja kapan chu. Kapa oja kapan chu. Hepa napenthah tam kati le. Ipi ham penthah ta. Van gam nalut, nalut lou ding nahet tam kati chu le. Kithi lou lai, iti lut, ilut lou ding kiti. Phalou sa le pastor hi chu. Tangkhul lhanga pastor a pang chu. Ahivang ka pengthah phat na chu, ipi kamu ham tile, kapa hin ABC jong ahi lai ti chu kamu chu la. Ka taopi le ka mitlhi long ahi chu. Ipi pasal pipi, kikap ma de du dam. Nei ti le ipi na bol doh dam ati chu. Ama chu ken ka vetna le lhagao lama chu athi a kamu chu kati. Hiche puldona chu kahung tao, kahung tao le Pathen lungset kapa hung peng ta. Kapa kiti a neva pana ka kiti a bol lou chu. Tangkhul kho khat toh kijep to uva, pum changa vet thei talou pom ahi ta chu, kanu na sei chu, amitlhi jong adoh hi, akap pui, atao pui ti chu. Na sa la um ti le, na hi i dam ati chu. Ale iti dan a, tao jong na tao pon, na sa na jong kimu pon le, Tangkhul ho veu mana, ti ding chu, ka thang atom e ta, athu jeng chu. Tangkhul anuisat dan chu kati hi. Tangkhul veu mana, nai kiti dam a, ta thu jeng chu. Hiche Thongkho pau chapa chu kai chu kei, ka neo vang ahi. Jangsil 99 kap chu. Ka pute ho chun 100 na lhun le phalou ding, na jeh ding ti jeh uva chu, 99 a chu jangsil kap ma ngai chu. Ka pa jong chu vet na le, lekha them hi jong le, Pathen in apeh sakap themna chu master kai chu. Jangsil kicha lou, sai jong akap chu, tiger jong akap ahi chu. Tahi sakap pa, chapa chu nangho na kap kit chu tahi. La. Hia chu leiset chunga hoitah ka gel lai le ven. Ka pa jong chu ve ta, apoi dan chu. Pastor a na pang, evangelist a na pang chu ahivang a chu, pengthah chu na het lou chu. Hiche a pat na chu ken evangelist ho kan koi a, loi le pai kanei ho hi, kan pui ka pa toh ka thou. Evangelist Lalkhosei kiti chongloi chun. Ni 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 thum an toupi le ka pa hi hung pengthah chu. Apengthah ni a ve tang kan sei nom chu. Pathen hoitah lhagao va, Pathen an pui a, Pathen amu chet phat na chu. Aneo a pat na, akichen tilou na pat na ka nu chunga, abol khel jouse chu kihet in tin. Ka nu koma ngaidam athum chu, ka pa kap kha lou, Tangkhul ho na jeh a mitlhi jong pal lou chun, ka nu kenga tua, naocha ka kap ahi chu. Hia chu, mi lou chel, kipasal sa, pasal mama jeng pa chu, atui banga lhop be lou a ka nu kenga tua, ka nu keng, sapte lou a ka nu keng jong chu, asop kit na le chu, nal ka sa dan chu. Non, bing chop jong na det thei lou ka pan, ka nu keng achop ahi chu. Hia chu ipi jeh a chu ham tile Pathen thu chu hung lhung ta chu. Atah atah Pathen lhagao puina chu hung chang ta chu. Chule lah uva ka vetna hile huhhingna thu i pom dan jong ken dihlou hinte kati chu. Mi khat chu pengthah le humility nei teitei chu. Humility neilou pastor, humility neilou evangelist, humility neilou leader. Tong inam hi bola boi ong, haosa le Pathen hou lou va. Kuki Inpi ho kikhom uva, assembly a kichai teng le, nilhah le khamphi la ju don theina gal lai chu kasei. MLA nei hovin, meeting anei uva kichai teng le, ju sana don khom u chu. Hichu chu hina lai chu, khuti le inam u aboi ding mong chu la, Pathen lhagao vin eipui lou piu chu le. Pathen eipui lou chu. Isai bung 54 chang 13 asei chu la. Eiho khang thu asei chu. Even your son will be taught by the Lord, ati chu. Nachapate ho jong Pakai in nahilpeh diu ahi, ati chu. Sopite ho, lhagao a hi Pathen ihou teng le, Pathen hi ijakai eihil e, eipui e. Tuni jong insung kahepoi. I Pathen hou hi, Pathen toh, ima jouse Pathen toh related ahi teng le aboi poi kati chu. Meiju hon jong Pakai mina, hoitah keicha. Meiju khat na kahoupi jong chu, hiche hi Pathen geldohna nei, avaisa khat na Pathen geldohna nei a, hahsa khat na mu Pathen geldohna nei a. Ahilou le, gentheina natoh jong Pathen geldohna nei a, navaicha jong Pathen geldohna nei a. Hiche chu kasei nei chu, hia chu Pathen tahtah hou ho chu amun in apu poi kati chu. Amun in apu lou chu. Churachandpur a taona mol tamtah asem uva chu, atao ding umlou chu. Atao ho sanga taona mol tamjo ta chu. Tana kidang chu. Bible in taona mol asem in tilou beh chu. Hilai mun a chun kikhom atilou chu Pathen in. Hia chu tahtah a Pathen hou chu mobile worship chu. Lampi cheh pen a hung kitao thei chu. Gal a gol ho koma tao ji kahil chu. Gal nakap pan in taona pumin, Pakai neipanpin, Pakai neipanpin, Pakai neihatsah in, Pakai hatna neipen, Pakai meichang a kon in veng in tin lang, kap jong kap in lang, najam lou vang, taona mong hin kati chu. Pathen in ajam ho panpi ngaipoi. Pathen bel ho panpi. Pathen a kisung in kap. Na nungchon le Pathen pang lou ding, na machon le Pathen pang ding. Lhagao a jong nungchon ho Pathen ahipoi ho hi. Malam no Pathen ahi. I Pathen hou hi mobile hi ding. Lampi na jot pet na, mi kon gari atou ding le, taona mang lou a gari atol ngam lou chu. Gari atol pet a Pathen ageldoh chu. Train atou pet a Pathen ageldoh chu. Dukan a tou khat Pathen hou chun, iti dan a dukan a chu khamna thei joh thei ham? Ibola tamul ajoh thei ham? Ibola talap akoi thei ham? Ibola khaini ajoh thei ham? Khuti ahile, houin sesa Pathen hou ahin, a life a chu Pathen hounu ahina pa chu hoiya kilang am? Daniel beta, Shadrach, Meshach, Abednego, mi li ahi. Effective dan dan chu Babylon gam chu amaho li chu mi jouse het ahi. Effect anei ahi. A Pathen hou chu mi tamtah asukha chu. A influence ahat dan chu kati. Daniel chu beta, sakei Pakai le luna, sakei Pakai anei ding umlou chu, ape lou chu. Pakai na kap asip jeng chu. Ipi ham tile, Israel mi ahi chu, Pathen mi ahi akisonpi dan u chu. Babylon gam chu milim hou gam ahi chu. Agam kikhel ta, kol le vai lah ti tau te tu la um la. Eiho kon khat hi Delhi gei le ichonna chu, Guwahati le ichonna chu, village a iche le umdan kikhel na. Mihon ihinkho akhel ahile chun hoilai tah chu Pathen ihou nau hita ding ham? Hia chu Pathen hou kiti hi. Naneh pet jongle, nadon pet jongle, lampi a nache pet jong Pathen hou ahi. Imit sin khal khal chu Pathen hou hilou ahi. Keiho IM in mobile ministry katiuvin. Tunin Pathen thu hi mun khat a pulpit sese seitauvin, houin sese hin Pathen thu hi stuck ahitan, Pathen thu hi spread ngai ahi, Covid tabang ahi ngai. Infectious ahi ngai. Hia chu minu khat jong touna mun. Korea te khoi bola, tuni chan geiya ana tohna chalam te. Pon khong nu, na pon khompi ho jouse Pathen a puilut chu. Tia thei kasei chu. Ahiloule, dukan a tou ho chun, dukan a hung jouse chu, nasatah Pathen thu aseipeh chu. School kai ho chun, iti dan a nang hi, hichan geiya nalolhin nam atile. Because I pray to Jesus. Jesu koma katao ji ati. Hia chu, lekha themlou jouse chun Jesu Christa chu angaichat tah chu la. Hilou ham? Eiho la chu houin hi, houin hi kikhen popo le, ini lui dinga kigosa jong kihoi sa. Hilou ham? Pakai Jesu Christa min kataove, amen. Tile, ile, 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 ilui, ilui kitoh chat chu. Adan chu amen kiti hat phat ahitai, tina dan hi chu. Neh thei ahitai, tina hi chu. Pathen hou, true worshipper, Pathen hou kahi ti, nache chena kol in jong amu ngai chu. Jan hin, Nehemiah in ajipa thu aseiyin kakipah lheh chu katupa mi min chu. Tai Sikkim a um ahi. Ama jal a chu noi lang officer jousen jusan ju kang adon talou chu. Don hih in ati lou pi chu. A life as reflection api chu. Don hih in. Ahile PSM ju don lam pa sa seilou. Katupa mi min chun health important ahina pa chu. Anoiya sepai jouse aseipi chu. Na, neh le don kiti, i hel a toh kha ahi. Apha pha neh uvin ti chu man preaching abol lou vang a chu Christian khat ahina, aloi hon don jong le aman don lou chu la. Babylon gam a hung che chu chu. Daniel te ho loi chu min, lengpan asei, milim masanga nadilsu diu ahi. Adilsu lou ta popo chu meidil a, meilhum a kile lut ding ahi ti chu. Amaho chun lengpa lunglhai sanga, Jehovah Pathen lunglhaina pa chu agel thupi u chu kati. Sopite ho, Pathen hoi tai hou uva ahile, nakoma khat jeh a chu najachat ngailou e. Tai ho la khat ijachatna lama, officer khat atou mana, isei ding jong kisei theilou. Kithing paipai nervous. Kei jong Pathen kahet masanga chun mi meidoi tah kahin. Jan a thim popo le jun thangam lou kahi. Ka im jeng a pocket deh deh a khovah teng le, na lhingsetna jun thapa kahin. Ahivanga kahung pengthah a chu. God is Emmanuel, Pathen chu kache chena, kavah vahna, ka um umna, eiumpi pa Pathen ahi. Hia chu gal laitah a, Churachandpur lang hon, hilai a, lamkai ho pastor ahin kou uva, hilai a hung tao ding ahi. Pathen o kijahna mun tan sei u chu ken, biblical ahipoi. Pathen chu Emmanuel ahi. Hallelujah. Hoilai mun a jong, twikhanglen noi a jong, omnipresent ahi, hoilai mun jouse a um ahi. Mun khat specific aumpoi New Testament. Ahouten hilai a, khulai a, hilai a, KBC a, KCC a, tu da ti ho, Samaria le Pakai Jesu kihouna toh kibang. Hilou ham? Tua KWC bol a nasatah nom ham iti le, hilai a hi denomination thu nasei lou. Hichong hi, adih behseh hilou lai chu, Kuki hina kihou khom hina lai chu. Kukilogy jaona lai chu. Kukism, na. Hilou ham? Alai a hi Kuki lou hung kai thei kit lou ding ta chu. Hilou ham? Hitobang Pathen hou chu Pathen adeilou pi chu. Group khat kisem a Pathen kihou, group khat kisem kit a Pathen kihou. Lamka lang ho kaboina u ipi ham tile, Bible them tapou ministry abol kit chu. Ne thei a. Kei jong hi kathep lou jeh uva, kalungthim a kilang lou chu ministry bol chu. Na. Ahivang kasei nom pen tah chu, any ministry kibol jongle, houbung in support abol ngai chu. Church base hi ngai chu. Kei kahi mi jong church base chu Pathen natoh dan chu chu. Pathen in mi phang lou a, abol khat cham lou chu tuni. Nang le Pathen nakihouna pa hi suhdih ngai chu. Na office a namun a Pathen nahou uvam? Na. Mejoh ho, na mejoh nauva chu Pathen hounu nahina pa hi mihon amu am kati chu. Effect ngai. Christian kahina pa chu mihon hoitah a het ngai chu. Paite ten nasatah a kihilna nei u khu Dongjathang te family khu la. India gam a dinga tribal a gasei dinga chu aminthang pen hi chu Dongjathang hi. Ama minthanna chu as a Christian a minthang chu, IAS ahina jeh a minthang lou chu. Thutah. Na. Thutah kiti na het uva absence of lies hi chu. Jou pang lou hel a kiding pa khu thutah ahi. Jesu Christa khu full of truth ati chu. Hia thutah nahet diu ahin thutah nachamlhatsah diu ahi ati chu. John bung 8:32 na pha chu. You will know the truth and the truth will set you free ati chu. Thutah nahi tengle ipi nanei em tile hansanna kinei chu. Bolkhel inei tile kimeidoh ahi chu. Ahile tuna kasei nom pen tah chu. Igam u ipi bolkhel a ijao ham? Meitei le ibe te hon ibola iti muda ham tile, eihon isuhkhel jeh a, gal ibol jeh a ivet da lou chu, igam nei u hoi val hi chu. Canaan gam Pathen apeh chu, na. Canaan gam chu khoiju le bongnoi lonna ahi, atuni chan geiya hi. Canaan gam a Israel te alut uva pat a tuni chan geiya hi, adou diu hi, um um jeng chu ahi chu gampha, hi chu gampha. Gam hoi hi chu. Kasei chu la nungah hoi khat neite insunga chu kholai leng ding tam ahi chu. Hilou a. Numei aneh nanen chu le thokang vaise hon conference abol khum jeng hi chu. Akibah dan chu kati. Ithil neina po chu. Ken mipa te koma kasei chu. Nang nakitah nadih ahile, na in a kholai leng ding jong nang tabang hung leng de kati chu. Ju don sava, lekha kap nei ahile, na in a leng ding chu nang tabang mama hung leng ding e. Tua kei jong Lamka kaum u chu. Pathen thusei kai a chu, thusei ngai ho chun ka in a hung kholai leng chu. Ahivang kathusei deilou ho na, so chu hung leng kit lou chu. Mi chu kibah pipi kimi chu. Tun nupi khat chu vohpi koma khun galum le, vohcha imu lou ding, chu ding lama imu lou ding chu. Ahi chu amani kibang lou chu le na. Vacha lai galen lut, vacha leng ahi chu, ipi nam chu le vacha toh kilo lou ji chu. Ama vang vakhu kisuh thei hen lang le vakhu la hu nom tah in kaneh thei di chu. Tuna non Christian la ilhah ma ding khat me chu. Amaho chonna akichon lou ji chu. Amaho neh akineh lou ji chu. Hia chu Rom bung 8 chang 12 chun Pathen in adei. Lhagao a Pathen ihounau chu ipi ham tile Pathen a dinga kipeh thengna pa hi chu, kipeh thengna. Nati pumpiu Pathen lah thei dol tah, lunglhal theng tah bangin kipeuvin. Hichu nalung uva Pathen nahounau ahi ti Pathen thangvah in. Tuni minu mipa tamtah in Pathen hou chu ipi toh ipol uvam? Mi kon khat, New Lamlen a kama pat a nupi hon eithei dau chu. Pastor Sula jong neh le chah ngen asin. Nupi khat eisei chu. Hoilai mong mong a khaini neh lou ding kiti kisun am, kasimdoh e ati chu. Ken hoilai mong mong a kisun, ana neh uvin ti hoilai kisun am kati chu. Na. Ahivanga Bible a kisun chu la. Rom bung 14 khu sim a le. Chang 7 chang 8 na kasun, 7, 8 khu vet na le. For the kingdom of God is not of eating and drinking, but of righteousness, na, peace, joy in the Holy Spirit, ti chu. Chang 8 na chu, those who serve, verse dang, those who worship in this manner. Pathen lenggam chu neh le chah don ahipoi ti chu. Ahile eimite ithi tamna pen u hi neh le don a thi tam pen ihiu chu. Chalona ji het lou hi neh le don hi kit chu. Lol kitim lalna. Na. Malcha, bethu, nga-ui. Na. Eiho dinga chu favorite jing chu. Bethu naduh ahile neh jong khu. Hoitah neh thei chu. Ahi chu got minsa hung doh ahi a khu. Malcha va neh themkhat isoh be le jeng chu. Neh thei a. Ana ma nam chu, a ui, a ui chu. Pathen chu atheng ahi chu. Peter a khun hun le khan jouse theng un ati chu. Pathen houna dinga hi, Pathen hou sanga thenna thupi chu. Sum a thenna, numei a thenna, tahsa lam ngaichatna thenna. Thenna kiti chu separation chu, separation chu, kikhen di chu. Von isop teng le anehna len lha chu theng kiti chu. Von kisom le nen che che li te theng kiti do. Ya, niseh Pathen houna uva hi, Lhagao Theng in abol hi cleansing chu, suhtheng nei chu Pathen thangvahna na. Hijeh chun Daniel te ho, Shadrach, Meshach, Abednego ho chu alhah ma nau chu ipi ham tile, amahon Egypt mite bol bol chu abol lou chu. Egypt mite don don adon lou chu. Egypt miten aneh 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 lou chu, hallelujah. Eimi ho ve ta, Assam hi sotpi na kikhel nau, Assam hi son ko a lai le na lai. Eiho ikilhep nau chu Mizoram kache nai le pastor hon jong ko a lhai bou e. Pastor hon alhai lou, akhoh lou hinante ti. Pakai Jesu bol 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 di chu. Pathen hoitah a ihou ding le Jesu bol bol ibol diu. Kapom e tiu sin khut dom u te Jesu bol bol bol. Ale Jesu na bol la chu koi a jao am? Khaini jao am? Jesun Galilee vel a churup achem a hung valot mo vo. Ha? Pakai Jesu le seiju ho koi a kihom e tum lou chu. Mizo la hin, Angkol la hin, hoi la hin jong le Jesu Christa chu kapom chu ken. Ahi chu Bible in asei kula. John the Gospel 12:26 na hui pi. "He who serve me must follow me," ti chu. Keima kin bol, langkhat a, keima eihou ho chun, kei kanung a jui de ti chu. Follow me, must follow me, eijui de ti chu. Pathen thangvah in um hen. Pathen hou dihtah hi ve nai le. Iti pum hi Pathen a pe ngai chu. Kakengto a pat a kaluchan gei Pathen ahi ti jousen nakhut dom u. Kakengto a pat a kaluchan gei Pathen ahi. Pathen ahi. Paul hi seijui lah a nunung pen ahi vang ama hi aminthang pen a kahe chu ve chu ama na haman pa hi for God. For a haman chu. Hin hi Christa hi. Thi hamphatna hi. Kei dinga hin chu Christa hi for God. Colossia kho Ephesians tile bung 1:16 ma kho sei chu la. Mit a mu thei hen lang van hen lang loi ne na hen le ipi jong le boncha kei aman ama dinga thi chu. Pathen ahi chu. Pathen kathangvah e. Tuni nakeng jong Pathen ahi chu. Nakhut jong Pathen ahi chu. Hilou ha, naneh jong Pathen ahi chu la. Pathen a dingin ne tang o. Pathen a dingin don tang o. Pathen a dingin. Pakai a dingin kua kalhai e um a. Pakai a dingin khaini kaneh umlou e. Vele chun neh tha thupi chu Eden hon jong hi kipal masatna pen hi neh e. Hilou ham a. Neh thupi dan hi kati e. Ineh hi ngai chu. Neh thupi dan hi Isaiah themgaovin. Apha pha neh uvin ati chu. Eat whatever is good. Apha pha neh uvin. Apha chu neh ngai hi sopi teho. Damna dinga pha neh ngai. Hoina dinga pha neh ngai. Tuna Eden hon vele chun. In unaopau Paite pastor khat in houlimna, Manipur a flood um jou a houlimna nei chu dih chu. Phai a tui hung len pan ta, tui na chu nikhat la kem ding ahi. Amavang Churachandpur a drug tui len pa hi iti le kem ding hitam. Gal a hung thim ahile, tua ho, Churachandpur a ho koima chan eina dalhah thei talou chu. Kachenna Molnom a ho koima chan jan le eina dalhah thei lou. Pastor Letkhogin in jong hi, nivei achom u ta chu kun da. Chi kagel a le, igam u sung u hi ve tang. Khamna thei, khamna thei, khamna thei ta chu. Ale Noah khanglai chu ibola sumang a, aneh uvin adon u ni chu. Noah khanglai chu, aneh uvin adon u ni kichen u, kichen sa u ni tile, mihem chonna chu, immorality sang val ta chu. Salbung leitol lai ta kho, lentol a kho. Sun lai changa 12 vel a chu gollhang khat le nungah khat. Sei ding jong jachat um e. Ganhing banga chu le leitol a chu umdan dihlou tah a um khom lou ni. Hichu chu nachanu hisah tang, hichu chu nanam mi hisah tang. Van Pathen hichu chan vet ding le chun eiho hi Christian nahi, kacha nahi, kami nahi, lhagao mi nahi, hiche pan Pathen hou kha dih nai ati dem kati chu. Hallelujah. Jesu sopite tunin, koi a nahi, Pathen a nahi. Pathen a nahi le Pathen a pen. Kasei nom pen tah chu tunia. Na in a nanei u seh nanga hile boi ding chu. Gam jong hi Pathen a hilou jeh a boi kati chu. Tunin Kukite hi, Kuki nam ahi jeh a boi kati chu ken. Pathen nam ahi teng le boi lou ding chu. Pastor ijeh uva boi chu, Pathen mi teng le boi lou ding chu. Evangelist ijeh uva boi chu, Pathen mi teng le boi lou ding chu. Hichun ka gel gel a le, Pathen in, ama hi ka mi ahi, ati ding pa ho, ama hi ka dei e. Pakai Jesu chu ve tama noi langa baptize abol a, Jordan a baptize abol a, hiche ka chapa deitah ahi, athu ngai uve, nati chu la, ama thu ngai ding chu Pathen in vannoi leiset mi challenge abol a, athu ngai un. Achunga ka lung alhai e, athu ngai uve nati chu. Tuna, Pastor Sola le ka cha deitah ahi, hichu ka hol e. Nang nei pachat diu, mi nei pachat diu, thupi lou e. Ama hi ka mi ahi. Ama hi achunga ka lung alhai e, ti chu. Ahile ban hi vet ne le, vantil hon la sa pen, lei chunga alunglhaina mite la cham leng hen ati kit chu la. Ahile lava cham nam thei lou ahile chun alunglhaina mite ihi ve ti chu, hoi ham a proof chu um talou. Insunga apa lung alhai a achate chunga. Achate chunga anu alunglhai a le chapang vangse khat cha kahet lou. Ka loipa Lalboi te na ka um in, achate gollhang asana sang thei hiuvin, ahivang pan kangkhensa thu asei le achate kho leng jal jal jing chu na. Hiche chapang chu vangpha lou le koi vangpha nam kati chu. Eiho a chu le tamjo hi thinglhang maite le le chu. Minu le mipa chu ichate soh a kipang chu. Jingkah lam a tah kitho a cha kihompi, lupna chunga kitha, ahijong chu ikoi nailou ahile lunghang kit nalai chu. Good morning iti jong kisei ngam lou chu. Ichate kichat tho jeng. Boi, thoi tam nao. Ti chu na. Thinglhang mai khovel a chu aneo sese chunglang hom in tin, alen sese anoi nungpi na kimu chu. Kipolal kei chu ahita chu. Hitai ve ta. Ka chapa alen ba ho neo lai. Ka tho le, lupna chu lunghang chu. Vo he pa. O ngai ai sei le ja thei talou chu. Vo he pa. Hung kitho ai chu. Ahi chu kei Pindol a kei ka masat vanga, Hindol a chu ama len jo chu. Cha chu ken, "Vo he pa," kati le cha chu. Hung tho, chi chu vang he val mong mong ai tai ti ve ta mai. Cha chu na hung tho ai chu. Na. Ka chate ni, mi la la, ka hina na sei lhon e, ta hi da lhon dong o. E nong sei di, Kuki ki hi ja sei di kihol hol le chu la nang. Sei ding ni pi pi le ka sei dong kati chu na. Vele chun tuna. Ta insung vang iti cham nom ding. Mouvin atepi lung atua. Chan anu le pa lung atua. Leiset chunga idam sot na diu chu nu le pa sei ngai ngai chu la. Kei mo thi hi ve tang hoi ta kai a chu. Ephesi bung 6 chang 1 khu ka pen tha masa ngal a kona jang a ka jui he chu. Ka kiphat sei na he, ka phat na ka sei. Pan khat ni tou thang ho le kiphat sei, a kisam poi ta. Tou thang a ni sim ngal ngal lou jo kisei lou le ka ti. Ka phat na ka sei. Ipi nam le ka pa in football ka kichep lai ta ho. Ka min hi khu khu ken matric ka sim a chu ka kai chu. Khu ka ngaida behseh na. Ka pan a lunghan seh le ka min lheng sana Soholal ati a chu. A lunghan na a dai lha na ding a khu khu ka ka lha chu. Keima veto power. Ta chu matric a pen a Solal tai he chu. Ta hi ka thi jong le Solal a kivoi de ta chu. Khu khu ka joh doh ta chu. Ai pi hausa bon kipang lou khu ka te. Khu hi ka da. I min a khu ja ven lang, a khu mo mo kicheng hi le kituh lou chu le na. Ta sitting in a kichen phat na chu khu khu ka la doh. Chu ka pan ei ko chu, a lunghan seh le Soholal ei ti chu. Ya chu ka gel a le. Hiche Bible chang kan hetna pan a. Leiset chunga na phatthei a, na hinkho sotna dingin, na nu le na pa jabol in ti chu. Tuna i vet na le insung vang i chate a vel a chun, a nu na control jou talou, a pa na control jou talou. Hiche chu iti Pathen lunglhai dam ka ti chu. Family jeng a jong taokhomna um thei talou chu. Nilhah seh a kikhom thei insung hi Guwahati a kihol le tamlou mai thei. Nilhah seh in ka ji ka cha toh Pakai Jesu kivel a, la, bukong cha bangin ka kigol uvin, mekong bangin ka kigol to chet uvin, Pathen ka thangvah uve, ti thei uve, nilhah seh in Pathen kengbul a ka kikhom khom thei uve, ti chu majority lou ti chu. Guwahati a hi. America te boina khu ipi jeh ham ti Pathen houna ding phat na nei talou. Aji houna ding phat neilou. Aji toh time spend na bol khom. Acha toh phat na nei talou. Hijeh chun America se chu. Los Angeles, vannoi leiset a nopsahna minthang pen, tu chunga min akah vam. Akah vam jou a tui in achup kit nalai. Eiho jong hin an bol nalai di chu. I be te ho ka gat cho ai chu. Non highway na kiletsah piu, isi na pride lou le Pathen in pride jouse angaina asuhset ahi. National Highway jouse Pathen in alunghan teng le, boncha keiya mun in akai mang de kati le, ama pastor khat chun, "Oja, adugumbadu haigunune," ati chu. "Haidaba yade nakhoise," kati chu. Ta chu kasei chu. Atah bang kona Kohima langa an bol ta chu. Chomkhat chu landslide da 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 ti chu. Ichennau leiset imacha lou chu Pathen alunghan ahi. Jesu sopite, i life u hi Pathen hou a thupi dan chu chu kasei nom e. Hijeh chun tia nanu napa phatea nahou ngai. Ju no jong napa hoitah tah nahou ngai. Nanu hoitah nahou ding. Ipi jeh ham tile, hichu Pathen hou ahi chu. Pastor khat hoitah jana neitah eikihou jong chu Pathen houna jao chu. Tua mi min chapang ahi ta chu namo hou hou vai le Pathen hou atoh kha kit di chu. Ila, officer khat jong pastor khat chu, chu houin sunga hi sum pe tamtam khu, i ol len ve to. Na, kei lamkai ka phan phan a civil to jong ka sem, jong ka sem phat, pulpit jong hoitah ka sem. I so si su khu, a sem pha ha, a suse de pa na hi ji chu, na. Jesu ve na le Pathen hou kiti chu ipi ham tile, pulpit na thil khat na pe jong le, mi na het kho ngai lou chu, Pathen hou nei hi le, Pathen hetna bol di chu. Ila ha. Kohima langa mi khat asa inehsa, asa inehsa pana chu ipi asei em tile, "Oi pu, nataona nin sumil lou de," ti chu. Asa i kan be ei chu. Melset dan chu kati. Vanga jong kilou, mulao jong kilou, asa khat inehsa, asa chu i kan ei chu. Athu chu agi agi chu. Kamo kou neisa ham, nataona jouse nin geldoh na dinga neilou sasa, asa kana va, kana va ahi. Nang kou, nang neh ding mong mong kana va ahi. Ava nasumil lou di chu nataona chana. Acha hin geldoh ji nei chu. Acha jouse kigeldoh le iti kah chu Pathen a kitong di tam kati chu. Evangelist hi pana pani acha nehdoh hi sima sim jou talou chu. Ahile New Lamlen a hunga lampi a kakitol lhon lou. Nagaland mi hi jong kihelou chu. Salam kabol lou jeh a chun alhasam chu. U Henjakai Sirima pa koma khu, acha na kinehsah lhon a, Pastor Sul jong cha kiletsah dan, ama aveng uva kache phat in salam jong ibol poi ti chu. Chuphat na chu Kai chun phone bol in lang themkhat lhamon in a ol lhasam de ti chu. Kei jong chu kakisih leu chu ka asa ne. Jeh chu, U Kai koma chu phone bol ngai poi naseipeh in Sam 24 chang 1 khu ahet lou hinte. Lei le van a sunga thil adimset a kikoisa boncha Pakai ahi tile achang jao lang. Ha? Achang jao chu la. Hoitah in nahil in kati chu. Amanu chu acha vah dinga Pathen angansei, kei ane dinga eingansei ahi. Aneipa chu Pakai ahi. Acha neipan kei sol ahi. Kapa acha chu achapan aneh lou, koi naneh ham kati kit chu kalunga. Ju don hon man aneh a. Khamna theina hon man aneh a. Ju toh me va le kei chu le Calvary a kon kai chu la. Hoitah kaneh ding mong kati chu. Kiphat lam lou in. Hijeh chun Sam 24 chang 1 khu hiche nu chun acha vah nu hin abaihat lou ahi, a Bible chang chu ana pen u Kai kati chu. Akalse thip chet ahi chu. Ahi chu YouTube ma ja phat uva khu, tua vang acha inehsa ho jong aha sei talou chu. Hung phadom ma chu na. Inehsa jong le, abana katoh te sei talou piu chu na. Acha nupi ho jong chu chu chu. Taona nin sumil hi, nin geldoh in ti chu. Mo hi thilou chu, ipi ham khat nabol ngai chu. Miriam jong chun Pathen a kipumpi chu la. Gimnamtui chu Pakai Jesu chunga asun lha le, hiche nu thilpha bol hi kipana thupha kiseina jouse kisei tha de ti chu. Jesun asumil theilou khat abol chu. Asei uva le Bible them hon, kei Bible them kahi pon, themkhat kahet dia kasei ahin. Ahe hon asei ahile, kum khat kiphah na ahi ti chu. Pakai Jesu chunga thao asun chu. Pakai Jesun kisumil lou ding ahi ti chu. Tua jong mi chun thil, ichunga hi thilpha lentah khat abol ahile vang chu kisumil lou chu. Ahivang, ichunga hung thilpha bol ahivanga, nataona chan a nin geldoh in ti hu. Nasei chai le kisumil ta chu. Ne ding khat na. La, ahivanga tua Guwahati a pat a Aizawl kachena khu ticket kah le chu na, ticket kah nu chu kisumil kit lou hi le chu. Nei sumil del in ti jong le kisumil kit lou hi chu. La ha. Tuna Jesu Christa isumil thei lou nau chu le eiho dinga kipumpi chu la, hallelujah, chaina kei chu. Pathen lhagao a, Pathen ihou nau chu Pathen a ikipehna pau hi chu, hallelujah. Pathen a ikipehna pau chu. Ahile ipeh u chu ipi peh dam chu le Pathen asei hi, Pathen ipeh mama hi, ipeh diu ahi. Tuna kanei jouse Pathen in eipeh ahi ti jouse nakhut dom diu. Kanei jouse Pathen in eipeh ahi. Kanei jouse Pathen in eipeh ahi nati ngam. Ti ngam kit talou se. J.M. Pao pun thu khat asei. Ka lhagao hinkhoa kamachalpi tah khat aseidoh chu. Chongthu Centenary a. Hitia asei J.M. Pao pu lhagao mi ahin. Nasatah a ken jong kakipapi mi khat ahi. Hitia asei aman. Centenary a chu mi tamjo chun ahaimil maithei chu ahivang ken kalungthim a tuni chan kathi thei talou Pathen thu hung lhung pa chu ipi ham tile. Pathen in napeh lou ahile kilah hih nati chu. Pathen peh lou hi na insunga koi hih nati chu. Pathen peh lou tamtah nanei sangin Pathen peh khat seh nanei chu phajo ahi ti chu. Chuchun kalungthim akhet kei chu. Hallelujah. Amen. Chai, in lentah nasat uva Pathen peh lou ahile, asunga nomtah nachen lou ding chu. Sum tamtah namu e, alampi dihlou ahile, nomtah naman lou ding chu. Ajeh chu Pathen apeh jouse, apha dinga apeh chu. Ajeh chu Pathen peh jouse good jao chu. Hia hi haosa khat in, oi pu, Genesis bung 1 kasim ahile, kani apha poi, ganja apha poi nati hi kapam e. Genesis bung 1 kasim chai ken, asim chai khun apha behseh, aphai ati e. Iti bola pastor in kani phat lou, ganja phat lou nasei em kati chu. U, haosa kisung khat, jai nga po pe hung dingdoh chu. Sanpi pu a. Kua lhai kit nalai chu. Thil khat kadoh lai ahi pu. Naho lai hon thu nasei val te tu ve ti. Hung dingdoh. Ipi ham kasei val ti. Pathen asem jouse aphai. Bola nahon apha poi nati ham ti. Chuche ken kasei. He pu nasei chu di e. Kani jong apha na pha. Ganja jong apha na pha. Apha na pha thei u hi. Apha lou hi nang nahi kati chu. Tua ding pa hi apha lou kati chu. Ipi nam toh ganja jong, aphungin case a utin, nang jao dan lang vet thon. Ju jong kho ei jao lou va le phatna pha chu vet thon, kikham lou hi le hi. Na, aphatna pha hi. Lou jong aphatna pha hi. Ahivanga, misuse a kibol ding le khatcha pham lou. Chemchang aphatna pha hi, mi sahna le phalou hi. Neh tang kati le. Kati, nang naseipi chu ti jat jat um ta chu la, ta to vai ta chu. Na them tuna hin kho vai. Asa Pathen in eipeh hi, Pathen in eipeh nati chu. Hallelujah. Kasei nom pen chu, lasah theina Pathen in eipeh. Thusei theina Pathen in eipeh. Kisonna dinga eipeh u ahipoi. Mi phatchomna dinga, pehdoh dinga Pathen in eipeh chu. Abraham. Tuna aphalou jouse hi Pathen peh lou. Apha jouse Pathen peh. Hallelujah. Bible in asei chu Pathen apha chu, aphalou apeh lou hile chu. Psalm 34 khu vele chun verse 10 na khu, sakei bahkai gulpa gilkel a dangchah in, Pakai hol jing te thilpha chan lal nei poi. Atile Pathen apeh chu ipi ham, thilpha chu la. Hallelujah. Chule haona jong hi Pathen apeh teng le Bible a khu Psalm in asei chu. David lengpa koma Pathen asei chu. Na, the blessing of the Lord brings wealth, and he does not, enduring wealth, ati chu. Hallelujah. Pathen phattheibohna hung teng le, aum son in, alhouvin, na, he does not add trouble to it, ati chu. Pathen in ahin peh chun, boina le hahsatna aum poi, ati chu. Tunia mi atamjo taona hi boina le hahsatna ho toh neichom khen in tin katao ve tiu sene khut dong. Boina toh hahsatna toh neichom khen un. Tao sene khut dong vo. I taonau dihlou jong kasuh dih nom e. La. Nupi khon vo Pakai. Lungjin na la khoisatna jouse toh neichom khen in la Hepa. Lhepna meipi jing banga hung hi o, mihem hinan kathoh jou lou ding neichom khen in lang. Nei jong nei neisah hih in lang Pakai. Soh jouse a kon in nei veng ben nei hong bil in lang, nei koi tup chan in lang. O Pakai, ta taona nei chu. Amdan chu. Navang aphai kati chu Pathen nataona sang le amen nati masang nathi teitei. Tuna jong Naga gal jong kichai lou ding, Meitei gal kichai lou ding. Vannoi leiset hi kichaina ti chu gal hi chu fire gal a kichai ding. Pathen thu nasei chu. Kichom khen na ding aum lou chu. Pathen in vannoi leiset boina toh ichom khen niu chu ithi niu chu. Athi ho kho ve ta. Iti kai ama boi talou chu. Ama hung kinu am. Athi khat hung kinu hen. Tile, mi jouse jam ti chu la na. Pathen in vannoi leiset boina toh chom khen ta chu. Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun tuni lhagao le thutah ho ho chu. Atahsa ti pumpi u hi Pathen lah thei dol in ape ti chu. Pathen alah thei chu itobang ham tile Pathen peh mama ahi chu. Tuna phalou hi Pathen in peh lou chu la na. Chu Pathen peh tang lah lou ti chu. Kani hi Saikul lang hon 10 a khat apeh u chu. Tia khat kg 10 la u le kg 1 apeh u chu. Na. Ahile, nikhat chu, ka houset na ahile, pastor pa chun, "Oi pu, tua nani anchang jong hi kani sum a kicho ahi," ati chu. Nang na jao tai tiu chu. A Saikul a anchang hoi u sim kani sum a kicho ngen ta chu. Na. Na thiam. Cha so mo hin. Asei chu. Huta na sei mong mong le, phai langa anchang nan kipo de ti chu. Saikul langa jouse hi kani sum a kicho ahi ti chu. Kani kicho a, 10 a khat kipe a kicho ahi. Houin a hoi jouse ho kani sum a kicho ahi ti. Kani sum a kisim chu. Kani kisai chu. Lam. Ahivang Bible chu sim le chun, Pathen phattheibohna sum ahilou jeh a tuna i sum nei jong kipana neilou. Panna bei a kichai chu. Phai a in le lou i ha, hung kihal ho jong vele chun. Neh gu, chah gu a kisodoh in chu Bible in asei chu. A in ting chu mei in akah de ti chu. Imphal Valley meikhu ita in ho mei ahung khu na hi, ken mei lho ka ngah lou. Jucha ne tu la na, phai le jucha mei a kilhuh na, jucha ho sese hung jamdoh khu. Che tabang ho ka mu chu. Na, ipi jeh ham tile, in le lou i tun uva ahile, ibola, phai a na kitu ham, kei jong leiset chunga ka bol khel pen hi, mei lho leikai a in ka tun chu hi chu. Israel te, Pathen in ibola Egypt a puidoh ham tile, mi noiya khosa u chu Pathen apoh lal chu. Ka sei nom chu last a ka sei hi ipi ham tile, soh khat chu Pathen ahou thei lou chu. Soh dinmun a Pathen kihou thei lou chu. Chule soh le Pakai pa ngaina kihou lou chu. Tuni vet ei mite tamjo hi chonset soh hi da lai jeh a Pathen toh kihou thei lou chu. Chonset soh a kona i hondoh na diuva Pathen in soh hi kit lou hel na dan soh, chonset soh a i pan kit louna dia Christa in eilhatdoh chu. Galati bung 5 chang 1 na. Soh hi kit lou hel na dia ti jong chu. I vet na le tunin, vaicha he ta, genthei ta, service bol ta, na tolop a certified ta, na chan chunga lungawi ta, na nei chunga lungawi ta. Chule Pathen in eipeh u khu, Kuki len ta, i pen uva ahile, hiche len a khu, building i tun diu chu. Guwahati a flat chu sese ngai thei le, gangtah in kijoh uvin lang ka khun, i tun u ngai chu. La khu i tun uva ahile ta hi, bang jouse bullet proof a sem ngai chu. Gal kiti chu eiho dinga kichai lou ding chu. Gal kichai tai. Ka ngai da. Ging da kisei be ang phai chu. Gal kichai tai. Mi khat in doh chu Lamka langa kho, Pathen lhagao a idam mo tah tan. Ale mi jousen la khuti tahsan tan Pathen lhagao um de. Hoiya Pathen lhagao doh. Pathen lhagao chu mi sunga lutna direct a mi kamang lou chu. Mosi Pathen mipa chu polanga Pathen um a Mosi toh kihou chu la. Chuchu chu Pathen ho. Kei ka sunga sola sunga Pathen hung lhung in lang Pakai pi nati. Ha? Chuchu jong le mi nang walai mu nalai ji chu. I sung langa Pathen hung de Pakai nong na sasa nai mo. Na dam dam nam. Hello. Sei boy, na pa mom. Ha? Ka lungdong chu. Gabriel vantil ahung e, ti Gabriel chu mi sunga lut kit chu. Ken Gabriel le poi thilha e kati chu. Ahi chu mi sunga lutna thusei chu Satan tailou, nowhere in the Bible. Bible a hitabang chu lhagao ve direct a lutna mi kama thusei lou. Themgao jousen, "Thus saith the Lord," Pakai in hitin asei e. Athu jah pa Pathen a kona jah chu information apeh ve, hiche ho prophet kiti chu. Tuna keiho jong hi prophet kahiu chu ipi ham tile, Bible a kisunsa, kiseisa, Pathen thu chu kapoh uva, nangho kaseipeh chu, najah uva natahsan a nahinkho kikhel chu Pathen lunglhai jo. Hallelujah. Thu najah ding, natahsan ding, najui ding, chu Pathen lunglhaina. Chu Pathen in eihou hi. Hoitah kei cha, kagel a le tunia hi. I feel nau chu hi. Lhagao le thutah a. Amen. Jou le nal pang lou hi la. I kiloikhomna vang hi, jou le nal a i kilhep u chu. Tah WhatsApp a jong hi mi khat a jou jou asei, mi jousen atahsan kit chu. Na. Hello. WhatsApp a gal sauna nasat dan khun. Bol tha de. Bol tha de. Valley a jong, thinglhang langa jong, tham tha de. Sepai ho gal kap pang le chu kangkhal noiya nomtah a asei hi chu. Ken tua hi tha masat pen hi Naga jong kaisa lou, Kuki jong kaisa lou. Kangkhal noiya gal kap sese hi, kap li masat de kati chu. Achaina kasei nom chu ipi ham tile, asei dinga Pathen in akoi le sei ta. Vaihom dinga Pathen in akoi le Pathen vaihom ta. Na. Eiho chu government service jong bol ding, langa jong preacher hi ding, kidei chu kati. Guwahati hon nabol nom u long so chu. Office langa hoitah sum neh ding, langa che teng le, kisuhtheng sana, ti di sui deu. Pathen in adei lou pi. Office a kitah tan tong ta, kichai ta. Joseph hoitah kitah tah bol chu la. Potiphar in neipi, agavah lutna. Laivet mi neilutpi de tile kei tabang thil mese chu kabol. Pathen douna kei kachonset lou de ti ta chu. Ale Joseph chu veta Pathen in sangtah tun chu la. Joseph in pulpit a thu seina ja kha uva. Hei, kaho kave ngai uvin. Kasei sei ngai uvin, ti lou chu. Ahivang Joseph jeh a chu Israel phung som le phung ni chun neh le chah neh jing chu. Eiho khat kei le phung som le phung ni hung a, kasei la ong, kamang kasei a pat na chu naja da uva. Hiti kha khan te kati la ong. Tua chu ibola chu najong sanpiu nakah kah hoi ong. Nanaopa ken kasei lai a chu ibola neijoh doh uva hita neibol u ong. Joseph in Pathen ahou chu akicheh dan chu, kei hi Pathen in hiche laiya eikoi hi Israel phung som le phung ni ho kei laiya avah dinga kei itun masat e ti ahet chu. Pathen thangvah in um hen. Nangho jong nabol ding chu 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 la. Tia kha nangho jong ajam masa nei uva, ajam nunung hoitah najen diu chu nakinu chu la. Mi tamtah kei jong kajam bal nangho ajam masa senior nei u chu la, junior ho hung le hoitah najen u le kichai. Yo, chai ta chu kisei lou a lei thei. La. Ajam hon ajam a kilungset lou le koi kilungset doh. Kei ajam lou kahi a he, ajam lou ho kalungset kit chu. Ale Kangpokpi langa mi akichat ajam le chu Sapal ni a KNT a kadin doh chu. Kichat kiti hi Pathen a kon ahipoi. Lamka langa hon, gaocha hon asei chu nan. Ni nga sunga thisan hi, lui tabanga long ding ahi. Kami kasa ti, thina thisan chu kave ngam poi. Anti dan hi chu. La. Kami te, kasa te, thi le man chu, kave ngam poi. Anti dan hi chu na. Ai, Sapal meina, relief camp chu mi jam chai go jong chu kicha chu. Ibola kicha ham, tile jou thu kisei, atahsan phat a chu, ipi lhagao ve na ve lam, kichat setna lhagao ve chu. Bible a lhamonsah lhagao theng ati chu, hallelujah. Hansanna lhagao, Second Timothy bung 1 chang 7 na, hansanna lhagao. Chule Pathen in asei tampen hi, kicha hih uvin ati chu, atam jeh uvin, abol thei jeh uvin, ahao jeh uvin, amanchah ho vel jong kicha hih in ati chu la. Deuteronomy a sei lou. Chua jong kei jong kicha sasa kicha lou kai. Ahi chu Pathen in kicha hih in ati phat a kakichat teitei le asei ngai lou kai chu la. Pakai kakichat le va kakichat lou ne. A kapan hi chu. Hia chu gamgi phai a katao pet tauva fight ngam phat na tila kidinga taona kimang hi chu. Fight ngam phat na Pakai thanoi la kiding. Ka umchan chu oipi chin nei lhing ana mu a. Atho chu kei jong kanuijat e. Ahi chu, i kichat phat na, i umchan chu, en kimu lou chu, min amu e chu. Jong chu hangsan tah gamgi phai a, pan lang kia, o Pakai, tah kitou sa, sa, pa, phang, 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 tah kimu. Kataona chu kahai lou, ahivanga ka umchan chu kakhel ahi chu. Kicha chu, kicha chu, Pathen in kicha hih in ati chu. Hansanna khat in pe chu na. Ale meipum ginna mun a chu hung kitao phat na chu, meipum gin louna tao kiti chu abai abai ta chu. Ne thei a kasei chu. Naho loi ne WhatsApp ma navet mai mai jong khu. Iti kisei dan nati u jai chu. Nahisap a, na imagination a, nakichat nalai u chu. Ijam tu Guwahati lang hin pakit ta lala. Manipuri bosi khu hung kon le ipi ti di baha. Baha ngana nakilhep na ka thilha nalhep bou. Naho nakithopi kit u le. Ilung neo lai chu. Kicha hih un. Hia chu kasei chu. Sapal meina kadin doh a. Kichatna dinga message hung hi Pathen a kon ahipoi. Pathen in mi akimuto seh le introduction chu ipi ham tile kicha hih in. Miriam kicha hih in. Joshua hat in lang hang in kicha hih in. Fear not, kicha hih in ti ahin. Kichatna dinga thu kisei Pathen a kon ahipoi. Hia chu ken thisan lon nge hi dem. Ka gaochan lou vangin kahe, kikaptona muna thisan a lou le bong noi lung dem kati chu kalung. Lo? Kikaptona muna iti bong noi lung dem. Ani pali la umlou, bong lam lou va chu. Thisan lon di chu la. Hichu Pathen a gaochang hijongle, kamit kasin le kahet chu, kikaptona thisan long teitei de he ti chu kati. Mi athi amang um de he, kiti le hinge hi chu kikaptona mina kithi lou le. Thoukang pe hilou chu meichang hi kha chu kithi lou le. Ya hi inam sung uva hi, jou le nal a kilhepna. Pathen peh lou kiti ho hi, Pathen in kapeh nahi neipen ti chu. Ya tuna achaina kei a isei chu, Pathen peh dinga ipeh hin kipeh u te kati chu. Hallelujah. Amen. Pathen a kahi tiu sin khut dong u te, Pathen a kahi. Pathen asei chu, kei a ho chu, kei a kipen ti chu. Ya chu Caesar le Christa chunga sei chu la. Kaidong khat koma chu, ipi sei am. Caesar lengpa kapeh dia, Pakai nang kapeh dem tile. Caesar a chu Caesar peuvin, Pakai chu Pakai peuvin ti chu. Aumdan chu Pakai a ho chu Pakai kipeuvin, Satan a ho chu Satan a kipeuvin. Amen. Tuna ho, tahsan jal a Pathen chate ho chu Pathen a kipeh lou koi kipeh ding. Hichu worship kiti chu lifestyle ahi. Bazar hihen lang, hoilai hihen lang, inehna, idon pen hijongle Pathen thangvah in um in. IEM a katoh khompi u kavet nai le, Pathen hou vang chu, kol hoi nasa kasah chu. Jingkah la thodoh la kot time monte mit sing un tin, Pathen toh kihou un tin. Kon khat chu vet nai le, mitlhi va tut tut jing, akam pao lou chu. Pathen kho seisah chu, Kuki ho ahile, Pathen ngah man lou chu, chapa da da da, wo Pakai, apa, da da da, bang i khat di to, chair i khat di to. Emotional prayer chu ho ahi. Meichang a ginai le mitlhi doh jing. Meichang a thim ai le, ha Pakai. Kisei sei le, kasei ko gam ding hichan hin chai u te. Hichun Pathen, hitabanga Pathen hou chu Pathen ahol le hin, Pathen hol thei, Pathen hou te, Pathen manchah thei, Pathen hou te, jou teng le. I Pathen hou hi very effective worshipper hina ding uvin Pathen in ibonchauva ding phatthei boh peh tauhen. Taona chomcha nei kate. Kakipah e Pakai, tujingkah phat chomcha sharing te ho neikhom thei a neikoi in min kathangvah, loupina pachatna nang kapen e. Kahinkho uva nangma nahol hi Pathen hou maimai nahol ahipoi, nangman hou tahbeh nahol ahi. Lhagao le thutah nangma hou ho nahol ahi. Athuseina nangma hou ahi napodoh, alasahna nangma hou ahi napodoh, anatohna office a nangma hou ahi napodoh. Chuteng le bazar kaina jenga mi toh kihouna, non Christian toh, non Christian toh kihouna jong nangma hou ahi napodoh thei hitabang. Pakai, vannoi leiset a muthim lah a mei neocha khat ahung vah le mi jousen amu banga, muthim lah a kilang doh thei le mi kilang jat thei a Pakai Pathen hinkho kaman diu hi nangma nadei ahi. Hichun tunin nangma kahou dan neisuhdih peh uvin lang, hou tahbeh, hou dihtah kahiuva Pathen, kachung uva nangma lunglhaina mite kahiuva, nangma lungdeilam tah chonte, khosate, neh le donte, sei le bolte, tongte neisoh ding uvin, neithah sem kit ding uva, thangvah puma ka Pakai Jesu mina katao u ahi. Amen.